that is some good fishing. Pysgota da. Pysgota da. Should we get him down? Yeah, Julian Lewis Jones. Hey. Cool. Hello. Hey, Shemai. Hiya. Good to meet you. Give it a kiss. Go on, get in. O, coach. Oh, Da iawn. Yeah, nice stuff. Shemai, croeso i hub. Diolch yn fawr iawn. Ti'n iawn? Nice to weld ti. Good. Now, I've got a question. Fi'n dysgu Cymraeg. Sut nes ti ddechrau actio? Wel, nes I ddechrau actio yn hwyr iawn yn fy mywyd. Oedden ni'n 23 yn mynd i coleg cerdd a drama yng Nghaerdydd. Achos cyn I fi fod yn actor, mi oedden ni wedi gwneud lot fawr o bethau gwahanol fel bod yn trydanwr. Trydanwr? Ti'n gwybod beth ydy trydanwr? Na. Trydan. Electric. OK. Electrician. Electrician. Diolch yn fawr. Oedd e ti? Oedden yn trydanwr a fes I yn labrio, leibra. Leibra, nice. A gym instructor. Oedd e Really? ti? Instructor gym. Ydy Gymraeg gora? Na chdi, ie. That's my type of Cymraeg. So, na, nes I wneud lot fawr o bethau gwahanol cyn darganfod actio. Wyt ti wedi ffilmio gyda Clint Eastwood? Do. Mewn ffilm Invictus? Invictus, ie. Siwma ffilm? Oedd yr holl brofiad yn anhygoel. O'n I yn De Affrica. Wneud ffilm efo Clint Eastwood a Morgan Freeman a Matt Damon yn un peth, dod fel. Ond I fod yn De Affrica am 3 mis. O'r diwrnod cynta o ffilmio Invictus i'r diwrnod olaf. So, oedd o'n amazing diwydd o brofiad, oedd o'n anhygoel oedd. Sut gymeriad yn Clint Eastwood? Mae'n lyflu o ddyn. Sense of humour da iawn gyda fo. Oh, good. O, ie. Twinkle yn ei lygad o. Oh, good. O, ie. Ie. O, twinkle bach. Mae'n 82 ydi o. Ie, mae'n 82 oed. Ydy yn 82? Ydi. Mae'n just, mae'n cadw ei hun yn ffit iawn. Mae'n mynd i'r gym dal, mynd i'r gym yn bita'n iachus. So, You've sold him. Yeah. You've sold him to me. O, Clint. Go, Clint. A Morgan Freeman? Morgan Freeman yn ffantastig. Mae Morgan Freeman yn ei 70au, ti'n gwybod? Ac yn urddasol iawn. A wyt ti'n wedi ffilmio yr actor gyda Ruth Jones? Sut gyfres ydy Stella? Mae Stella yn wych o gyfres I fod yn rhan o. Dyma pan mae'r gwall fi'n felyn ar hyn o bryd. Dim midlife crisis. No, I was thinking, yeah. Is it a red Ferrari outside? No. Harley. Harley Davidson. Na, felly, da ni'n cael lot fawr o sport a hwyl yn gwneud Stella. Mae'r sgriptiau'n wych, twad. Dwi'n chwarae Cal. Ddim y boi mwyaf clyfar yn y byd. Mae o, beth swn i'n galw, nice but dim. Fel ni, ie. Na, Mae'n lyflu o gyfeiriad I chwarae. Beth sy'n nesaf I ti? Dwi'n disgwyl clywed am cwpl o ffilmiau. Dwi'n gobeithio rwan bwrw ymlaen efo mwy o gyfresu efo Sgota. Achos... Neis. Dyna lle mae'r pasiwn. Neis. Beth ydy pysgodyn mwyaf? Ti wedi dal? Pysgodyn mwyaf ran pwysa dwi wedi dal ydy common skate neu giant skate. 160 pwys. 160 pwys. 160 pounds. That's a big fish. Big fish. Ti'n deud y gwir? Ie, mae ar ffilm. Mae ar ffilm. Is this big? Mae yn Sgota. Na. A shark 150 pwys. Waw. Beth ydy'r hoff mwy? Acting? What's acting? Actio. Actio, neu... Beth wyt ti'n hoffi fwyaf? Fwyaf. Beth ydy'r hoffi fwyaf? I fod yn onast, pysgota. Really? Na, pam? Wel, achos mae rhywbeth, dwi'n gwybod, mae mor feri, lle ti'n mynd, pa fath o bysgot ti'n dal, mae'r holl challenge amdan bysgota. Mae actio'n rhywbeth wyt ti'n troi fyny, ti'n neud ora, wrth gwrs, ond ti'n adrodd llinella rhywun arall. Efo pysgota wyt ti'n... Llinella, lines, rhywun arall ydyn nhw. So, efo pysgota, mae'n rhywbeth wyt ti'n just allan yna ar ben dy hun neu beth bynnag. A na, mae'n rhywbeth dwi'n cael diddordeb mawr ohono fo. Now, Julian, you've worked with Clint Eastwood, Morgan Freeman, but you haven't done the hub Gwenyn Geirfa, have you? No. You haven't peaked yet. Dyma dy gyfle di. Today's the day. Okay. Can you explain the rules? Right, y syniad ydy, mewn 20 eiliad, 20 seconds, rhaid ti gyfieithu gymaint a phosib o'r geiriau yma o'r Saesneg i'r Gymraeg. Reit. Iawn?
Come back, Clint. Wyt ti'n mynd I giro Dr John Davies gafodd 15 ydy'r cwestiwn? Na. Yeah, no, you'll be fine, bud. You'll Right. be fine. Okay. Okay, 1, 2, 3, coni off. Anglesey. Ynys Môn. Fishing. Bysgota. Salmon. Eog. Trout. Brithyll. Eels. Llysywen. To catch. I ddal. Net. Rhwyd. Fishing rod. Wialen bysgota. Challenge. Her. Adventure. Antur. Experience. Profiad. To present. I... Amser. Stopio. Stopio. Da iawn. Ardderchog. Ti'n dda. This is the first time for you, isn't it? Ydy wir. This is your first time Dwi for the erioed bee. wedi cyfarfod. I can't remember what we called it. Beth ydi enw? Owen yn neirfa. Dwi'n edrych ymlaen I dy gyfarfod ti. I love this. This is my favourite part of the year, actually. Oh, when and Eva, whatever your name is. Dere fan hyn. Helo. Dere fan hyn, cariad. Siamai. Ti'n iawn? Helo, neis dy gyfarfod di. Oh. Yn edrych fel pysgotwr. Ydy mae. Wrong. And as our guest today, you get to choose what I draw on his face. O, gore. Beth I moyn? Shark. Shark? Oh. Shark Shark, ar y face. shark. Ar y face. OK, well, I'll give you a score. Di ddim yn I'll give gallu you a score. codi fri. I'll skip around. I'll skip around. So, first off, the Reit, I scores. ddechrau, faint gafodd Julian? 11. 11. Da iawn. Da iawn. Ddim yn ddrwg. No, no, Ddim yn no. ddrwg. OK, we're going to draw this shark. Come here. Okay. O, mae hyn yn teimlo'n Fin there. greulon. It's a shark. Deud y I've never gwir. drawn a shark before. There we go. Ti'n edrych yn bert. Okay. Diolch yn fawr. Wela di wedyn. Diolch yn fawr. That is my favourite. That's the highlight of my week, every week. Dwi yma I achub y wenynnen bach. Trenni. Ife? Trenni. Oh. Ta-ra. Talking about Trenni, where's Wyn Evans this week? Lle mae Wyn Evans? Yn y cwt propia. Oh. Ydy, Is he eto. talking- is he- Ti'n gwybod beth mae'n neud heddiw? Geiriau croes, codi, ac eistedd. Standing up and sitting down. Ie. Wyn Evans.